Дыщэ кӏанэ. Еуэщ еӏэри, зы бзу цӏыкӏу гуэрым пщым и пхъэнкӏий идзыпӏэм щыулъэпхъащэм-щыулъэпхъащэурэ зы дыщэ кӏанэ цӏыкӏу къигъуэтащ. Бзу цӏыкӏум дыщэ кӏанэр къищтэри лъэтэжащ икӏи пщым и бжэӏупэм ӏут жыгым къытетӏысхьащи, мэбзэрабзэ, мыр жиӏэурэ. Пщым имыӏэ сиӏэ, гуащэм имыӏэ сиӏэ. Ар пщыжьым зэхихри унэӏутхэр щӏигъэкӏащ. А бзуужь цӏыкӏум сэ симыӏэу иӏэр зищӏысыр фыкӏуи къафщӏэт. Унэӏутхэр щӏэжщ, бзу цӏыкӏум иӏыгъыр зрагъащӏэри къагъэзэжащ. Уэ, зиусхьэн, уэ уимыӏэу абы иӏэр дыщэ кӏанэщ. Ар жраӏэжа къудейуэ бзу цӏыкӏур аргуэру къэджащ. Пщым имыӏэ сиӏэ, гуащэм имыӏэ сиӏэ. Фыкӏуи къытефх а ӏейм а дыщэ кӏанэр. Унафэ ищӏащ пщым. Унэӏутхэр жэри бзур къаубыдащ, дыщэ кӏанэр къытрахри пщым къыхуахьащ. Арщхьэкӏэ бзу цӏыкӏу гуэрыр жыгым къытетӏысхьэжри къаджэу щӏидзэжащ. Къызэфыгъуэри страха, къызэижри страха. Сыту дахэу жызыӏэта.